Pada zaman dahulu, di sebuah tempat di hutan, ada seekor ayam, tikus, dan kelinci yang hidup di sana. Mereka telah bersahabat sejak lama. Setiap hari, ayam melakukan kegiatan hanya makan dan tidur. Setelah sinar matahari terasa panas, ia baru bangun dari tidurnya. Saat perutnya terasa lapar, ia keluar dan berkokok nyaring, sehingga terdengar sampai ke tempat lain. Siang itu, kelinci dan tikus yang sedang beristirahat di dalam tanah merasa terganggu dengan kokok ayam. Tikus berkata kepada kelinci. "Kenapa teman kita itu kalau siang hari berkokok terus? Bukankah itu akan mengundang hewan predator? Biarkan saja, aku sudah mengingatkan berkali-kali padanya, tapi tetap saja ia tidak mau merubah hidupnya." Ayam berjalan ke sana kemari mencari makanan. Namun masih belum mendapatkannya. Ia merasa kesal dan marah karena perutnya semakin terasa lapar. Kembali ia berkokok dengan sangat nyaring. Hewan-hewan lain yang berada di dekatnya menjauh karena merasa terganggu. Tikus yang sedang berada di dalam knah bersama kelinci pun keluar sambil berkata, "Hai ayam, berhentilah berkokok. Kami terganggu sekali." atau lebih baik pelankan saja suaramu. Karena suaramu telah mengundang hewan predator yang sedang mencari mangsa. Ayam tidak mempedulikan teguran tikus. Ia terus berkokok sambil menunduk mencari makanan. Hari semakin siang, namun perutnya belum terisi. Karena kelelahan ia pun berhenti dan berteduh di bawah pohon. Melihat keadaan sahabatnya kelaparan, Kelinci pun keluar dari dalam tanah. Ia mendekatinya dan berkata, "Jika setiap hari kau terus seperti ini, kamu akan selalu kehabisan makanan." Hewan-hewan lain sudah keluar dari rumahnya sejak pagi hari. Bagaimana dengan anak cucumu nanti? "Ah, sudahlah, kau tidak perlu mengatur hidupku. Aku tidak akan meminta bantuanmu." Akhirnya, kelinci dan tikus kembali ke rumahnya. Ayam pun terus berkokok sambil melanjutkan mencari makan. Tiba-tiba dari atas langit, dengan sangat cepat sekali seekor elang besar turun mencengkeram ayam dengan kuku yang panjang dan tajam di jari-jarinya. Ayam pun berada dalam cengkeraman elang. Ia berteriak dengan kencang meminta tolong karena takut jadi mangsa elang. Kelinci dan tikus yang dari tadi memperhatikan ayam segera berlari dan menolongnya. Tikus dan kelinci menyerang elang sekuat tenaga, hingga elang pun terbang kembali. Ayam sangat berterima kasih karena pertolongan dari teman-temannya. Ia menyesali kemalasannya selama ini dan berjanji untuk mulai merubahnya. Terakhir kalinya aku mengingatkan, lebih baik pagi-pagi kau keluar mencari makan. Siang hari akan banyak hewan predator yang mengincar kita. Sejak kejadian itu ayam bangun pagi, bahkan lebih pagi dari hewan lain. Sambil mencari makan, ia sendiri yang membangunkan kawan-kawannya sambil berkukuruyuk.